Russia imachuka ndi nkhondo komanso kukhesa mwazi. Mu zaka 300 zapitazi sipamatha zaka 10 asanamenye nkhondo. Mu mbiri Russia amenya nkhondo zazikuluzikulu zoposa 120. Tikamaona magazi akuchucha ku Ukraine lero sizachilendo mbiri ya Russia, kumeneko ndikudya kwawo. Mchaka cha 1700 ku Europe kunali ufumu otsogola komanso otchuka, Swedish Empire. Peter the Great wa ku Russia sanali okondwa ndi ufumu umenewu. Iyeyo ankaopa kuti tsiku lina ufumu ukhoza kudzamera mizu ndi kumanda boma. Posakhalisa anatumiza asilikali ndi kuyambisa nkhondo yofuna kuthetsa. Nkhondo imeneyi inatenga zaka 20 ndipo Russia inawina. Mfumu ya ku Sweden, King Charles 12, anasiya udindo ndi kuthawira kuteke kukabisala. 1722 Russia inapanga invade dziko la Iran mpaka ananda madera ambiri kumpoto kuphatikizanso Georgia. Masiku ano timamva dziko lina lake lotchedwa Georgia. Kalikalero kumene kuja kunali ku Iran. Koma mchaka cha 1722 Russia inapanga invade dziko la Iran ndi kulanda dera la Georgia kukhala mbali yawo. 1733 maiko ena ankamenyana polimbirana dziko la Poland. Kunali Germany, Italy ndi Russia ankamenyana ndi France komanso Spain. Nkhondo imeneyi inatenga zaka ziwiri ndipo Russia ndi anzawo ndi amene anawina ndi kutenga ulamuliro wa Poland. 1736 Peter the Great anayambisa nkhondo yolimbirana malo ndi dziko la Turkey. Zotsatira zake Russia ndi imene inawina. Anatenga ulamuliro wa Zaporizhia komanso Azov Sea. Mu nthawi imeneyo malo anali m'manja mwa Turkey. Ndiye itachitika nkhondo Russia inalanda by force. 1741 Sweden inayamba matukutuku. Ankafuna kutenga malo amene analandidwa ndi Russia mchaka cha 1700. Ndafotokoza kale kunena kuti 1700 Russia inapita ku Sweden kumenya nkhondo ndi kuthamangisa mfumu ya kumeneko imene athawira ku Turkey. Ndiye analanda malo ambiri. Patapita zaka zokwana 40 Sweden inayambanso matukutuku ankafuna kutenga malo awo. Peter the Great anamula asilikali ake kuti apite ku Sweden akayambisenso nkhondo. Mapeto ake Russia inawina komanso kulanda malo ena onjezera amene anali m'manja mwa Sweden. St. Petersburg komanso Finland zinatengedwa mnthawi imeneyi. Kuyambira 1756 Britain ndi France anali pa udani wolimbirana malo. Akhala kumenyana kwa zaka zoposa 7. Russia ndi Sweden anali kumbali ya France pamene Germany inali kumbali ya Britain. Zotsatira zake Britain ndi imene inawina ndipo France ndi Russia analuza. Mu nthawi imeneyi ankalimbiranaso Canada. Britain inakwanisa kuthibula France mpaka kuwathamangisa ku Canada. 1768 Russia inkalowerera kwambiri zochitika za dziko la Poland. Turkey itaona zimenezi inabwera poyera ndi kuuza Russia kuti ilekeretu kulowerera zochitika za ku Poland. Catherine the Great atamva mawu amenewa anaona ngati Turkey kwaderera. Anayambisa nkhondo ndi dziko la Turkey. Anamenyana zaka 6. Russia ndi imene inawina mpaka analanda Crimea m'manja mwa Turkey. Mwachidule ndikuwuzeni kuti mu nthawi imeneyo Crimea inali m'manja mwa Turkey. Ndiye atamenyana kwa zaka 6 Russia inawina ndi kulandanso Crimea. Patatha zaka zokwana 13 itatha nkhondo imeneyi Turkey inabweranso ndi kuyamba kula mtima. Anauza Russia kuti achoke ku Crimea. Zimenezi zinachitisa kuti nkhondo ina iyambenso ndipo inatenga zaka 4.
mapeto ake Turkey inagonja komanso analandira Odessa ndi madera ena amene ankalamulira ku Ukraine. Mu nthawi imeneyi Ukraine ija inkalamulidwa ndi Turkey, ndi amati akayambana Russia akayambana ndi Turkey, Russia imapita kumenya nkhondo ndi kumanda madera amene aja pang'ono-pang'ono. Poyambirira ananda Crimea, kenaka atakulira naso mitima anadzandanso Odessa ndi madera ena ozungulira. 1792 Russia inamenyana ndi Poland polimbirana malo. Anawinanso ndi kutenga ulamuliro wa Lithuania komanso Ukraine. 1796 Iran inayambiranso kula mtima, ankafuna kuti Russia iwabwezere malo awo amene analanda mbuyomo. Catherine the Great atamva nkhani imeneyi anatumiza asilikali ku Iran. Anamenya nkhondo yovuta mpaka kuwina. Zotsatira zake analandanso malo ena onjezera kuchokera ku Iran, Amenya komanso Azerbaijan. 1799 maiko a Britain, Russia, Turkey komanso Austria anagwirizana ndi kuyamba nkhondo ndi France. Kumeneko sizinawathera bwino. France inawina komanso kulanda madera ambiri a ku Europe. 1804 Iran inayambanso kuchita makani, ankafuna kuti atengenso madera amene analandidwa. Russia inatumizanso asilikali kuti akathane ndi Iran. Nkhondo imeneyi inatenga zaka zoposa 9. Mapeto ake Russia inawinanso ndi kupitiriza kulamulira madera a Georgia, Armenia komanso Azerbaijan. Mwachidule Iran inayesesa kuona katatu kuti ilande madera amene analandidwa kuchokera m'manja mwa Russia, madera amene amapezeka kumpoto kwa dziko la Iran. Koma Russia imalanda by force, inalanda Georgia, Azerbaijan komanso Armenia. Ndiye a Iran amati akatolerana amafunabe kuti alande madera amenewa, ndiye Russia imapitirizabe kumamenya ndi kumagonjetsa ndi kumalamulirabe madera amenewa. 1805 maiko a Britain, Sweden ndi Russia anapanga mgwirizano ndi kuyamba nkhondo yolimbana ndi Napoleon. Zotsatira zake Napoleon anawina komanso analanda madera ambiri a ku Europe. Tonse tikudziwa kuti Napoleon Bonaparte, dzina lake lonse limenelo, anali munthu wovuta kwambiri. Ameneyu ndi amene amalamulira dziko la France. Ndiye atangokhala pa mpando anayamba kulanda maiko ambiri, maiko ngati Denmark, Belgium, Norway, onsewo anawalanda ndi kumalamulira. Britain, Sweden ndi Russia anapanga alliance ndi cholinga choti athane ndi Napoleon, koma Napoleon anawathibula onsewo ndi kuwagonjetsa. 1810 anamenyanso ndi Turkey. Russia inawina nkhondo imeneyi mpaka analanda dera la Moldova. 1812 Napoleon Bonaparte anauza dziko la Russia kuti lithetse ubale ndi Britain. Iyeyu ngati mtsogoleri wa France ankadana kwambiri ndi Britain. Russia inali pa ubale wabwino kwambiri ndi ma British. Napoleon anauza kuti athetse ubale umenewu. Russia itakana, France inatumiza asilikali amene akapanga invade mzinda wa Moscow. Koma plani imeneyi sinamuthere bwino Napoleon, chifukwa asilikali ake oposa 400,000 anaphedwa, komanso iyeyu analephera kulanda dziko la Russia. 1814 Russia pamodzi ndi maiko a Germany, Spain, Britain komanso Portugal anapanga alliance, anamenyana ndi Napoleon Bonaparte mpaka kumugonjetsa. 1826 Iran imafunabe malo amene analandidwa ndi Russia. Nkhondo inayambika komabe Iran inagonjetsedwa. Turkey yakhala ikulamulira Greece kuyambira kale. 1828 anthu ena ankafuna ufulu odzilamulira, koma boma la Turkey linakana. Zotsatira zake Russia inalowerera mkangano umenewu. Anayambisa nkhondo yofuna kuthamangitsa ma Turkish m'dziko la Greece.
Mapeto ake Russia inawina ndipo Greece inalandira ufulu wa independence. 1853 maiko a Britain, France ndi Turkey anapanga alliance ndi kuyamba kumenyana ndi Russia. Maiko amenewa amalimbirana Crimea. Russia inathibulidwa mpaka kugonja, komanso Crimea inaperekedwa m'manja mwa Turkey. 1877 anthu aku Bulgaria ankachita zionesero zodandula moyo wa Turkey. Ngati makolonizer anthu anatopa nawo ndipo ankafuna kuti achoke. Asilikali a Turkey anayamba kupha anthu onse amene ankachita zionesero zodana ndi boma lawo. Russia itaona zimenezi inalowerera ndi kuyambisa nkhondo ndi Turkey. Mapeto ake anawinanso andi ufumu wa Turkey unathesedwa mdzikolo. Bulgaria inaphwasulidwa ndipo kunabadwa maiko atsopano: Montenegro, Romania komanso Serbia. 1904 kunali nkhondo pakati pa Japan ndi Russia. Iwo amalimbirana maiko a Korea komanso Manchuria. Zotsatira zake Japan ndimene inawina ndipo anatenga ulamuliro wa maiko onsewa. Russia inamenya nawonso First World War mchaka cha 1914. Mukamvetsera bwinobwino mukhoza kuona kuti kuyambira 1700 iwo amangokhalira nkhondo zokhazokha osapuma. 1917 kunayambika civil war pakati pa White Army komanso Red Army. White Army linali gulu la anthu aku Russia limene linkafuna ulamuliro wa democracy. Red Army linali gulu lina limene linkafuna ulamuliro wa communism. Ndiye chifukwa chosemphana maganizo nkhondo imeneyi inavuta. Mfumu ya ku Russia Tsar Nicholas pamodzi ndi banja lonse anaphedwa chifukwa choti amasapota democracy. Nkhondo imeneyi inatenga zaka 4 ndipo Red Army ya communism ndimene inawina ndi kutenga boma. 1921 Russia inali pa nkhondo ndi dziko la Poland. Nkhondo imeneyi sinawathere bwino, anathibulidwa modesankhawa. Poland inawina mpaka kulanda Belarus komanso Western Ukraine. Mwachitsanzo nkhondo imene kuchitika panopa ku Ukraine kuja mudzaona kuti anthu aku East komanso South amasapota kwambiri Russia. Anthu aku Western Ukraine amasapota kwambiri boma la Ukraine komanso Poland. Izi zili choncho chifukwa chona kuti anthu aku Western Ukraine akhala nthawi yayitali ndi anthu aku Poland, ndiye iwo aja samakonda kwambiri dziko la Russia. Zina mwa zifukwa zimene zinachititsa zimenezi kapena ndine kuti zifukwa zimene zinabweretsa udani pakati pa anthu aku Ukraine ndi chifukwa chona kuti amalamulidwa ndi anthu osiyanasiyana. Anthu aku East komanso South alamulidwa kwambiri ndi Russia, pamene anthu aku Western Ukraine amalamulidwa ndi Poland. Ndiye 1921 Russia inali pa nkhondo ndi Poland, anathibulidwa kulandidwa Belarus komanso Western Ukraine. 1929 nkudzalekeza 1937 akhala kumenya ndi China polimbirana malire. Russia ndimene inawina pa nkhondo imeneyi mpaka analanda dera la ku China lotchedwa Xinjiang mchaka cha 1934. Mwachidwe ndikhozaonera kuti dera limene la Xinjiang linalandidwa ndithu kwa nthawi yayitali. Russia yakhala kulamulira kwa zaka zoposa 20. 1938 anamenya ndi Japan polimbirana malire. Russia inawinanso mpaka anatenga ulamuliro wa dera lina lotchedwa Chankufeng. Kuyambira 1939 akhala kumenya nawo World War II. Red Army ya ku Russia ndimene inavala zilimbe mpaka kugonjetsa Adolf Hitler. 1979 Russia inalanda Afghanistan. Zigawenga za mujahidini zinayamba nkhondo yolimbana ndi Russia. Nkhondo imeneyi inatenga zaka 10. Russia inagonja
pamene asilikali awo anapanga withdraw mchaka cha 1989. 1994 anamenya ndi anthu aku Chechnya kwa zaka ziwiri. Russia inathibwidwanso kumeneko mpaka anathawa. 1999 Vladimir Putin atayamba kulamulira, anayambisanso nkhondo ina imene inatenga zaka zambiri. Russia inawina ndipo Chechnya inabwereranso m'manja mwa Russia. 2008 anamenya ndi Georgia, anawina ndithu nkhondo imeneyi mpaka analanda madera ofunikira kwambiri a Abkhazia komanso South Ossetia. 2014 tawaona kulanda Crimea. 2022 anayambisanso nkhondo ina imenenso akulanda madera osiyanasiyana aku Ukraine. Donbas, Lugansk, Zaporizhia komanso Kherson, madera onsewa alandidwa m'manja mwa boma la Ukraine. Zimenezi ndi zina mwa nkhondo zimene Russia yakhale kumenya. Zina ndaziwala chifukwa ndakuwuzani kale kuti anthu amenewa anamenya nkhondo zoposa 120, ndiye ineyo ndangosankha nkhondo zikuluzikulu zimene iwo anamenya. Zina anawina, zina analuza. Zina amamenya okha, zina amamenya ndi gulu. Mu history Russia imadziwika ngati dziko losaopa nkhondo. Akayambana ndi dziko lina lake, kayangoyambana chifukwa chaching'onong'ono, kayangoyambana chifukwa cholimbirana malire, Russia best solution imene amachita ndi nkhondo. Mbiri yawo imagwirizana ndi kukhesa mwazi komanso kulanda mayiko osiyanasiyana. Zimene zikuchitika ku Ukraine ndi umboni winanso onena kuti Russia ndi dziko limene limakonda nkhondo komanso kukhesa mwazi.